Jangan sebut. Baramucan orang suwun sing nyak suwun. Oh, ibarat pahala suwun. Yé, nu gamel marayang nu ngigel, ya suwun. Apa kaé? Belum. Bakat, nasi bakat, nasi. Aduh, ida dané tiang sareng sami. Om Swastiastu. Aduh, gargita manah titiang lamunan muka dan napi sané mawinan. Boleh, dadi tangap dengan yang. Kéné. Niki sampun polih tiang aturang ring ajeng ida dané sareng sami, ten. Ring kalih sing susurin sané katurang puja wali, aduh, niki sampun demen atin titiang. Niki kanggoang tiang dadi nak lo kapah-kapah. Kéweh tiang abati bajan to. Ngan pakejang kekeh. Ratu kekeh dugur kekeh pedang. Kadén tiang aluh dadi nak lo, Bu. Kéweh. Ya, tiang dadi nak lo, mangké teh kénten nak tulu, tulu, tulu nak. Ya, Bu. Tulu bunga sedeng keman kénten. Ni akéh lantas telu, telu melilingan, nyaman dot ngicak, sira sarina bunga ten niki kakéweh tiang apa kebayang tiang itu. Niki kadang bang, niki kadang tetan bang. Nak tebaca aja, Pak. Bang, padung mecepok. Niki Kang Yang, niki, anu, tiang baru dadiang, tiang niki. Tiang polih stroke. Kari badil munyin tiang, tiang kéweh, tiang ten bisa ngorang R. Benar. Nyak, nyak. Pantes kénten pang saruan stroke tiang, tiang ten. Nak wénten ajak tiang, ngaturang ayah sané mangkin ditu, ya, dak lakonin niki tiba tiang. Lah! Lah! Lah? Lah? Iya, ada rai. Nyéné, nyéné. Nyana, nyéné, nyana, nyéné, nak sing kena bang ingetang munyin yang, yang lu sumedang, né. Ada tu yang bekedo buat yang, bae yang betakon. Aja ngerti nak perasaan yang kengkang maksud rai utara kaling-kaling kan yang ngerti nak ajan rai denelan. Itu nak ngerti masa perasaan yang, ah. Kéngkén perasaannya. Saya tawang ya. Tenang, munyi rai. Daripada semenjenang. Baca kita dah kaling-kaling kan yang nama bosan di kapan mana ada sana di bos sana di kita kebanyakan ngerti dah perasaan kéngkén. Aja kaling-kaling kan yang terus jadi rai denelan. Nah, nah, nah. Nyéné. Lu sumedang, lu sumedang. Sumedang, nih. Ah? Ya, bolon, kok. Jeneng nyi mau pola, polo mai. Daripada saya mau polo. Bangkon aku. Apa sing tawang? Aja lu sumedang, nih. Aja lu sumedang, nih. Ah, ulo-ulo, ah. Tadi ulo-ulo pecah munyi lu sumedang, nih, nah. Awak kan sing percaya, sing percaya. Kadi sing percaya? Sing ya percaya, kamu ada kenyataan. Nyata sing percaya. Mana aku sing percaya kéngkén banjingé? Pokokné kal telepon cang jani, waduh. Kal telepon cang nah. Nyén telepon? Cang. Telepon nyén? Nyi. Nyi nyén? Nyén jawab. Luh Sumedang. Yén saja Luh Sumedang nenenang. Oh, telepon cang kéto. Oh, kal telepon cang nah. Nah. Jemak telepon cang nah. Nah. Ada banyak waktu. Cang nyemak telepon malu. Telepon cang di nyonyo. Nyonyo cang cenik. Nyonyo ibu ni gedé. Sila, Pak. Baca bapaknya. Bung, gelis. Yang nyemak nyonyo di apa ya? Ya, nyemak apa di nyonyo? Di tanah. Dia nak kebong kok ramé piong kata. Nah, kayaknya kena yang tua teng pang lucu deh. Yo, ya, tidak. Ayo, satu, dua, tiga. Ketawa polos, malah orang nak kebiong, bibirnya kebiong, biong, kata. Jamal nak gedeg sang, kata. Ya, jamal nak kan satu, dua, tiga. Apa cita? Apa yang cang cap no kai? Nokia, Nokia, as, kartuné as, as. Iya, jangan coba jangan sing as, cek, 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 sukses, as, oh, as. Kartuné becek ngan cang, angon cang bak kartu, kartu mémén cang, seksai ngangon cuma kartu tu, kartu kéné ngan ke mémén cang juga kartu, kartu smart, smart. Ya, smart, kan? Ya, kartu smart, kan? Dumun nak biong di danas. Halo? Halo? Iya, makejep kan apa halo? Ada jemak. Cek, cek, cek. Tet, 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 telolet. Entet, entet. Kelentut, kelentut, kelentut. Maaf, nomor yang Anda tuju sedang Bapak cicing. Atau nomor dah Bapak cicing? Né sing Bapak cicing. Bapak méong nang alih nang. Cek, cek, cek. Tet, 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 telolet. Entet, entet. Halo? Halo? Nyak nyambung kelon doang. Halo, Bu. Iya, halo, Mbak. Ya, selamat malam, Bu. Iya, selamat malam, Mbak. Siapa di sana? Iya, di sini dengan saya, Mbak. Kalau di situ siapa? Di sini saya aja, di sana saya. Di sini saya, Mbak. Di sana siapa? Di sini juga saya, Mbak. Kalau di situ siapa? Kalau di sini saya, di sana kamu, dadenan, Bu. Di sini saya, Mbak. Kalau di situ siapa? Kan di sana malunan nelpon. Saya di sini. Saya juga di sini. Bukan tuh, ada angkas. Nah, itu saya pantas. Halo? Iya, halo. Di sini saya, di sana kan kamu, dadenan. Di sini penginapan, Mbak. Oh, sing, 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 ya. Penginapan, Neng? Iya, penginapan. Oh, pantai yang kecil nginep. Halo, halo, Bu. Iya. Aduh, saya mau menginap, Bu. Nginap saya kemalaman, Yan. Oh, mau menginap? Saya mau menginap, saya mau cari kamar, Bu. Oh, cari kamar. Ada kamar di sana, Bu? Ada kamar, Mbak. Butuhnya berapa? Butuh saya dua. Aduh, Mak, kok Mak jorok banget ya? Maksud saya membutuhkan. Cang butuh, Mam. Cang kemang lah. Celek, cang memang butuh. Aduh, Mak, maksud saya memerlukan, Mbak. Ya, saya memerlukan kamar satu saja. Bu, saya sendiri kan pulang di sana. Oh, Mbak mau memerlukan kamar satu aja? Ya. Ah, yang bagaimana, yang macam-macam ada kamarnya, Mbak? Tuh, bang, macam-macam itu gebuk bungut tuh, bang. Ada anda mau apa tuh kamar tuh? Macam-macam kan. Maksud saya bervariasi, Mbak. Oh, kamar yang bagaimana? Kengkeng kan ada. ada, Bu? Ih, banyak ada, Mbak. Yang tanpa bed ada. Yang gini, yang pakai bed ada, yang double bed juga ada, Mbak. Oh, nak mau bed-bed. Kalau ada yang, ya, kamar yang magobed aja ya. Rujak gedang mara magobed, Mbak. Maaf, maaf, Bu. Anu harganya, Bu? Oh, harganya? Yang pakai bed apa tanpa bed, Mbak? Nah, né kénkén ya ada ditu kan manganan ai. Kalau yang tanpa bed, Mbak, 5 tali majujuk, Mbak. Kudang gula majujuk. Kalau kamar yang gratis yang tidak maya-maya ada, Bu? Oh, ada, Mbak. Ukurannya berapa? Ukurannya cuma gini, Mbak, 2 kali 1, Mbak. Itu dia ukuran saya, Bu. Saya sendiri kan madam di sana. Oh, Mbak kalau mau madam di sana sendiri gitu? Ya, di mana, Bu? Iya, Mbak ke selatan. Iya, di sebelah kanan ada penginapan, Mbak. Semua tuh. Ula, ula, timpal. Ula, ula. Halo, Bu. Iya. Kalau bisa Ibu aja dulu mencemplung di sana ya. Oh, saya mau cemplung? Ya, sekalian sama arek karmu, kelu la la lamu. Oh, iya, mau cemplung malah gitu. Iya. Iya, setelah Mbak ya. Setelah saya. Ah? Ya, ya. Di polos, ya. Eh, nyala, nyala. Ya, sama deh, jebrakat nyi memunyi gue itu nih, nasi kena mengerti menyincang, terus mulai kita ke banyak, terus kita kena rai. Masa? Wah, jangan masa, masa, oleh tuni, bawa antos-antos, bemisi nelpon banyak. Nah, pang, anu, ketok. Pang, anu, neng. Pang keto, pang anu, pang keto, pang anu, pang keto, pang anu, pang keto, masuk benyi ya. Mulai. Ya. Suba rame dadi sareng sami di jaboan. Apa? Suba rame dadi sareng sami di jaboan rika. Sampun. Sampun rame. Berame, berame, berame. Yén berame, panganan Cina yang kalau pas itu penonton tepuk tangan, pang semangat luar biasa yang atur ayam, ai. Oh, tepuk tangan, ngénten. Oh, tepuk tangan, ngénten. Nénten tepuk tangan. Nénten tepuk tangan. Ten tepuk tangan. Ampun, ampun. Tenang nih, Rai. Daripada saya mati, nang. Oh, ini orang nih, eh. Daripada saya mau betul. Sing cedok, nah, saya ben. Siaga, Rai. Apa? Siaga, banyi tegak, banyi ditu, kena suba bang karpet. Kan karpet. Langsung karpet. Oh, sing karpet tuh warna kéné, warna kuning. Tentu karpet. Atau sing karpet. Oh, sing karpet tuh. Tegak banyi ya. Alah, mana? Tengkejut, tengkejut yang. Tuh, nyén orang mati, aneh. Meres badiang. Ini dari penabuh apa kéné sebenarnya? Suwun ya, nu ngigel, ngigel, yang apa? Yang. Ah, ini menggamel. Yang ngigel. Batang. Nama muda. Ai, nggih, patut. Jani pragatnya ini patut, den. Hanya malu. Engkén to. Malu terus sing ngomahnya. Ya, pengen. Apa? Apa kalau nyi pesan? Hah? Yang maluan, terus sing ngomahnya. Ya, duren bocah bloknya. Nyé sama yé lah, cang ini nyonyo ulo. Macam nyi dong, igal, ijo nyonyo di ijo. Kan ada orang ayah to, ijo ibu-ibu nama bapak, orang jadi cantik niki. Nyonyo di pungset jam. Mana penek, nah, penek, nah, penek. Penek, nyonyo. Oh. Penek. Nyonyo. Nyonyo. Ah, jangan ada niki ngibung niki nah, kejadian niki. Bilo orang tidak benar, muani tidak benar. Ya, bos saya koné mapayas, ya, lah, napa, koné mapayas namoni, yang namoni, ya. Namoni, eh? Namoni, ya, koné mapayas, apa ada, apa ada, ada yang koné mapayas? Oh, yang bawa mapayas loh, kéné? Nyén? Pe. Bu, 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 bu. Bu. Nang nyén, di jalan ada ayah nih. Tadi sih jorok, jorok, jorok. Apa sih kalau busan? Hah? Apa sih kalau busan? Ya. Bang, dia payas, orang nyi, Pak. Pak. Bang, payas, orang nyi. Hah? Apa orangnya? Sing dadi orang itu. Sing dadi masa orang pek. Ampura niki, Bu, niki nak lamis cen bungut, né. Lamis, ya. Saja cingak ibu-ibu penglingsir tiang niki aja itu dan sami niki. Masa orang itu jorok tau, jijik tau. Oh, ganteng banget. Aja nggak boleh gitu tau, apalagi nak bajang kita sekan-sekan banding orang ayam main mah, masa orang-orang gitu. Sugra, Pak. Masa orang jijik. Oh, bencong orangnya, bencong orangnya. Aing cang sing. Lu kan sing bencong. Wéh! Ini sekan. Maksudnya kékén? Hah? Kadi cang lah bencong? Bencong yang sing. Kadi sing? Pak, Pak. Pak, toh? Ah, yang kan cewek, cewek. Cewek tuh? Cewek tengah, cowok tengah. Coba bencong ada nih. Eh, cewek. Cewek tuh? Cewek tengah, cowok tengah. Ah, jangan tuh, panak nih, itu ngatur ayam masuk gambar. Bang, dia ngajak ngalih pes. Kan sing man bekal ben nyemah. Aja lagu harus ngatur ayam yang mementingkan sing pipis, terus nyi pipis kan itu lamun cang mikir sing pipis atau ayam doang. Aja. Apa kan pikir? Amplop nih. Aja lé dari para semeton tiang sareng sami, ibu-ibu, bapak-bapak, semeton tiang sareng sami, kowangan titiang, rahajeng wengi para semeton titiang sareng sami. Inggih, Om Swastiastu. Swastiastu, Om. Om Swastiastu. Ya, Swastiastu, Om. Tadi Om Swastiastu, Om, orang ini kan Om. Ah. Swastiastu, Om. Swastiastu. Omné si Om. Si Om. Ajan, jani ngaturang ayah, jani bah hiburan Ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Kasarengin antuk benar pun luar biasa sekali. Tepuk tangan untuk tamu titiang niki. Tes dulu tamu titiang. Coba doknya, sayang. Doknya. Nah, keceknya, sayang. Keceknya. Giringnya, giringnya, giringnya. Itu tong adané. Apa adané? Tong. Amun giring? Magending, ngaturang ayah magending. Ya. Cing. Magending Jawa apa magending Bali? Magending Bali. Bali. Bali apa? Bali apa? Bali, ya. Bali asli. Bali asli. Nah, nah, nah. Benar. Jani. Magending. Om Swastiastu, atur titiang. Tiang tuk. Amun orang tiang ini tuk, tiang tuk, pok. Tiang cepok. Man? Maksudnya tiang tuk pok. Gitu. Masa tuk yang pok? Tuk pang liu. Kencang ya, dah. Yang tuk pang liu. Tuk, tuk, tuk. Ring para semeton sareng sinamian. Tiang Liku saking Tabanan Bali ngibur ida dané sami. Kéngkén to, kéngkén to. Nyi ngatur tuk cinggir. Hah? Nyi ngatur tuk cinggir. Ya, ya. Tiang nunas sinampura sami. Tuk ceng, tuk ceng, ceng, ini, do, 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 ceng. Yéning tiang wénten iwang iriki. Tiang Liku muani liu ngorang banci nanging tiang sing paduli. Kang ngawang malu beli bagus rajunan tiang, aduh sing maan ketemu. Tiang nu sibuk kuliah ni di Selat Pasih, diolas donya linakan. Selegang malu beli di Bali makuli, sambilang ngantosang tiang. Disubané tiang tamat, beli ngelah umah padidi, diolas juang jatiang. Belingan niki dengar. Kéngkén. Meskipun yo dadi orang yang bencong, banci dadi Liku yang sing kéngkén. Yang penting dadi generasi muda ngidang ajegang seni budaya Bali nito suba utamanya titiang. Apa ben riki? Ada penabuh, ada pragina, liu ngajegang seni budaya Bali. Lamun sing iraga nyén ben tundén. Nyén, nyén katundén. Nyén cek raga, Pak Bali orang ngelestariang budaya Bali, nyén orang ngelestariang. Raga, jangan. Jangan lain orang Jawa. Raga li Bali, raga, jangan. Nyi bisa magending. Jangan bisa magending. Gending apa nyi bisa? Hah? Gending apa nyi bisa? Rock. Rock. Kalau sing misi pop. Rock sing misi pop, kéngkén maksudnya? Rock. Aliran musik mun kéto rock. Rock. Sing misi pop. Jazz atau Jazz. Sud jazz, blues. Rock. Rock. Rock sing misi pop. Jazz. Hah? Blues dia. Aliran musik mula kéto. Magending, judul apa? Hah? Judulnya apa? Lagu Bali. Lagu Bali. Gending Bali, gending Bali, gending lolot, lolot. Penyanyi Bali itu ada di Penyanyi Bali ada di TV. Coba lolot. Nyén, lolot kita naik. Bisa aja ngurang lolot. Lolot, lolot. Lolot, eh. Gending cecak. Cecak, ah. Cecak. Cecak. Hah? Hah? Cecak, eh. Cecak. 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 Engkén gendingné? Ca, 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 ca. Nakati badua. Mamané lagu, suarané bakat gugu. Yaning cecak masuara, ramajan cecak idup. Yaning cecak masuara, ramajan cecak mati. Kadi bodoh-bodohan, ilah-ilah ditu kebayang gending nyi, ya? Gending lolot, kéto. Yén sing cecak mamunyi, mamunyi, ramajan cecak jepit pintu. Gending seken, eh. Yaning cecak sing mamunyi, mamunyi, ramajan cecak kolok. Sing nyepon cecak kolok. Engkén? Usah-usahan, ada dua cecak di, apa, di butun témbok. Hah? Nak ngujang ke, cak ngujang je cecak tu kolok, cak dua. Cecak kéné, cecak. Ulu, ulu, ulu. Ulu, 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 aja, cacak, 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 nak kéngkén mani, eh. Aja, nak semangat. Nak semangat. Gending lolot masih. Lagi lolot. Bali, Bali Rock, Bali Rock United. Kadi Bali Rock United? Ada gendingné. Engkén gendingné? Eh, Bali Rock United. Kadi ngemuang aku hari. Eh, Bali Rock Alternatif. Kami sih sambung dah. Engkén? Bali Rock Alternatif dah. Engkén? Kéné sang. Eh, Bali Rock Alternatif. Sambung nyambung. Ajan magending basa beneh, ngujang nyi bisa. Ajan né lambat banyi teka, busan kéngkén maksud nyi. Kan orang bujang kudus ke dini. Oh. Ngujang, maaf nah, tiang terlambat. Ampura kita niki, Ida Dané sareng sami, tiang terlambat kita. Ada masalah. Apa masalahnya? Nyén ajak cang? Yé, cang lah masalah. Kéngkén masalahnya? Aja ngabang, anon ada masalah. Cang ngabona, mai, ngabona. Ngabona? Ona. Ona apa? Yamaha. Yé. Maksudnya? Kadi Honda Yamaha? Maksudnya? Yé, nak Honda ada Vario, Nmax, kéto, ngujang Honda. Onan, onan, onan Vario. Onan Vario. Bang, lagi nyebut Rio. Sing ya orang Vario, jang yang ya, yang orang kan Vario. Menying orang Honda Vario, eh. Yang ilé kan Vario, Honda. Oh, Vario. Eh, Vario, sing. Nyén? Scoopy. Vario, Pak, Vario lah Scoopy. Oh, coba Pak. Silih yang Scoopy né. Men kéngkén? Iya. Kéngkén nyi masalahnya? Kayang kamang kebona, cerang, mau jalan liperan cerangan, kata di perjalanan. Di perjalanan? Perjalanan. Benar? Di perjalanan. Di perjalanan? Telah lengis, teh. Telah lengis, teh? Hah? Di telah? Di tangki, ya. Ajang, ajang, ajang. Ajang. Mara buka, mara buka tangki. Mara buka tangki ditu telah, yang di jalan telah lengis, kan ngoyak lengis. Maksud di jalan dija? Kata di jalan raya. Di jalan raya. Atau telah lengis, terpaksa dandan tiang, dandan. Dandan nyi motor nyi? Dandan. Udah di jalanan? Beli samping, kene. Ini Honda. Ini Honda. Honda Vario Scoopy ya. Ah. Ini Honda, ini yang dandan. Hah? Kan di samping. Samping. Uli dija nyanan, yang uli duri nyanan sing nyoba aja. Amun dibuka? Gedang. Mulai beden? Nyuwun. Apa sing tawa? Nang ini, daripada saya menjenang. Tuh, gitu orang. Pakai kan lantas pada dan mendandan yang mau motor? Belia, belia, lengis. Belia melengis di Pertamina? Dija? Saya di Pertamina yang melengis. Di sini. jalan di warung ada. Di warung ada. Ada matrek itu ada di warung. Kuda liter ibu lengis? Meliter, encing. Kenapa? Mabucung, ah. Ada nak bucung, bucung. Oh, bah, bucung tu aliter ada ni. Betul. Ah. Jangan leli, cerat, jangan leli. Hah? Mauyad lengis tiang. Kéngkén kadi mauyad? Mauyad. Kadi mauyad? Tangki kaca muka. Ngusap, ngusap. Ngusap, ning beli lengis atas beni. Ben, ben itu. Hah? Buka tangki. Buka tangki. Cerat, mata jangan leli, mata selengker. Selengker? Selengker. Kadi selengker? Tondén mah tutup tangki. Oke saja. Man, ya, tutup dah tangki. Tutup tangki. Tutup tangki. Apa selengker? Kadi selengker? Oke. Jok motor, eh? Sadel, eh? Hah? Pesisir sadel. Kéngkén cara nyi, kéngkén negain motor. Hah? Kéngkén cara nyi negain motor sing sadel. Majujuk jangan. Ulu, ulu, misi. Ulu, ulu. Misi sadel, misi. Misi sadel. Misi sadel. Ah, terus kéngkén lantas? Majalan, ngantak, ngantak dini, ngantak dini. Nang ka dini? Di Patika, di Patika. Ini kan menang kau ya. Menang kau, nyi? Menang kau. Hah? Kan nang lot kan ka Ubung. Ah, ka Ubung. Coba di Ubung, cang sing nawang ada rasa, di Ubung. Di Ubung cang sing nawang ada rasa. Cang dini menang kau. Cang sing ka Ubung. Oh, ni. Menang kau, menang kau, ni. Cang menang kau. Nang lot tu kan ka Ubung. Ka Ubung. Coba di Ubung cang sing nawang ada rasa. Cang sing ka mall aku. Ngapa ni ini? Ngapa ni? Surat-surat kita ngapa? Lengkap, lengkap. Lengkap ni apa? STNK ngapa? STNK apa? KTP apa? Ngapa? Hasil ngapa? Ngapa? Onyang apa? Ngapa? Kena nyi rahasia? Dija? Di Ubung. Sing tawang. Nyi kan usah menang kau, menang kau. Ma di Ubung ada rahasia. Sing tawang. Cang dini menang kau. Menang kau orang. Hah? Nang lot ka Ubung. Ah, ka Ubung. Di Ubung sing tawang cang ada rahasia gitu. Cang sing ka mall aku nya. Kena nyi kéné rahasia kena. Eh? Cang sing ka mall aku nya. Dija nyi lakon? Dini menang kau. Kena nyi rahasia? Dija? Di Ubung. Eh, cang sing ka mall aku nya. Nyi lah ada rahasia sa di Ubung. Beda. Busan? Ada sing rahasia, cang orang sing ada rahasia, sing nawang ada rahasia. Ada rahasia? Sing tawang. Cang sing ka mall. Lo, lo iya, yo, lo iya lo kalau. Ni menang kau? Ngelodang. Ah? Ka Ubung. Ah? Ada rahasia di Ubung. Ye, kadi mai matakon banyi, eh? Ada rahasia tu. Sing nawang. Adi sing nawang. Macam sing ka mall lakon. Aduh. Nang, iya. Sekan-sekan nang aturan ayah nawang ni. Ajan di kucing ngaji ibu-ibu apa-apa riki. Ida dané sareng sami men kéngkén lantas ini. Ni. Nah, jani né. Lo jani nang atur ayah kan. Ngatur ayah, ida dané sareng sami, pang polih ida dané sareng sami ngatur ayah. Ti bener kéto, jani pang polih ngatur ayah, titiang jaga persembahan tari pergaulan. Nah, tari pergaulan. Jani lo jani ngatur ayah dini. Yang bang ke belakang menuju yang itu ini. Jangan ke belakang. Ayo, dané sareng sami, anak-anak, turun, ya, sudah bicara, mungkin kemudian. Malajeng. Ayo, sayang, ayo, ayo. Ayo, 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 ayo. Yang mana niki semeton titiang? Kiri aduh. Yang mana niki? Nah, main. Ayo. Ayo, sayang. Nah, ayo. Luar biasa sekali, tepuk tangan yang meriah. Greget tunggek. Sira niki wasta niki? Beli sira wastane? Mriki, mriki dulu. Siapa namanya, sayang? Nama pendek apa nama panjang? Saya sukanya nama panjang. Mau nama panjangnya siapa, sayang? Nah, nama pendek, oke. Nama pendeknya siapa? Nama pendek. Cicing. Cicing. Nama pendeknya siapa? Ida. Ida. Nama panjangnya? Ida Blue. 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 Kuda umure, kuda umure, kuda umure? Nah, beda tipis lah. Kuda. Nah, mara selae bin kere. Selae makere, makere ke Prajapati begitu. Nah, ata dah malunya. Ata jeneng ling jan, ling, ling, jan. Di guling. Hah? Gulingan. Oke. Dengan guling, gulingan, gulingan, gulingan. Ing dapat bak, cek yang dapat bak, engkah napa? Eh, mau ada nak cerkucit munyin. Cerkucit orangnya. Daripada saya nyela kucit. Aja ngelih celeng. Hah? Kok kata apa memang? Ida Blue ada nih. Bang, ngending Ida Blue. Mawali bali, mawali ka Mrajapati. Mrajapati sayang, nggih. Mrajapati nggih. Salam Ida Blue. Tapi luar biasa sekali ya. Hai, daplo dumugi kapolihan karahayuan, karahajengan, keselamatan, lan murah rejeki. Jadi bener kéto. Aja, ledangan niki joh cau tiang matur, ida dané sareng sami, Ade, suksma banget, terima kasih.